Hrơi 42, tal 15, tơlơi klă pơhmư̆ ƀơi Mathiơ anŭn čih. Pơđŏk anai. Anai, kâo pơđar ƀing gih nao kar hăng ƀing triu tŏng krah tơpul asâo tan. Anŭn, hơdăč bĕ kar hăng ala, hơdjă bĕ kar kơtrâo. Samơ̆ kơđiăng bĕ kơ mơnuih hnam, gơñu amra jao gih ba khul phat kơđi hăng taih gih amăng sang jơnum gơñu. Yua kơ arăng amra ba gih pơ ƀing khua, ƀing pơtao, dah mơ̆ gih ngă gơ̆ng ƀơi anăp gơñu hăng anăp ană čar kual. Lơ̆m arăng jao ba gih, anăm pơngăt hơgơt ôh yôm lĕ. Lơ̆m anŭn amra brơi kơ ƀing gih thâo hơgơt lĕ, yua kơ ƀu djơ̆ ôh ƀing gih hiăp, samơ̆ Jua Ama ƀing gih pơhiăp amăng ƀing gih. Ayŏng jao ba adơi kơ arăng, arăng pơdjai, ama jao ba ană, pô ană kơdơ̆ng glaĭ kơ amĭ kơ ama, hăng brơi arăng pơdjai gơñu. Djŏp mơnuih amra hil kơ ƀing gih yua kơ anăn kâo, samơ̆ hlơi pô pơgrŏng kơjăp truh pơđŭt, pô anŭn amra tlaih. Lơ̆m arăng kiaŏ mă ƀing gih amăng kơđông anai, đuaĭ bĕ kơđông pơkŏn. Sĭt kâo laĭ kơbiă kơ ƀing gih, ƀing gih ƀu hmâo nao djŏp kơđông Israel ôh, hlâo kơ Pô Ană Mơnuih rai. Anŭn hiăp kơ Adai bơni Khua Yang Adai. Anai lĕ hĭ mơ̆ kâo pơdah biă. Hrup anai ta nao pơ anŭn, kar hăng anai pơđar ƀing gih nao kar hăng triu tŏng krah tơpul asâo tan. Hrup ta nao kơ ƀing arăng, ƀing anŭn tŏng krah ƀing anŭn, ƀing kơnuk kơna. Ƀing anŭn ñu čơčôih ta, čơkuai kơ ta. Ta brơi kơtač bĕ kar hăng ala. Ta hmư̆ tơlơi arăng puă tăm tơi, đăm kăl klĕ ôh kơ ñu. Ta djă bĕ kar hăng kơtrâo. Ta tañ hmư̆, tañ đuaĭ hăng ñu, đăm tŏk tem tŏk jĕ ôh. Ta hmư̆ Khua Yang Adai laih, ta hmư̆ Khua Yang Adai ta, ta jing ta iâu laĭ kơ Khua Yang Adai ta mơ̆n. Ta anŭn nao yơh. Anai črăn 12, djŏp lăn 17. Samơ̆ kơđiăng bĕ mơnuih mơnam, gơñu amra jao gih pơ khul phat kơđi, taih gih amăng sang jơnum gơñu. Hrup anai, arăng ngă kơ ta djŏp ta lăt lơi. Arăng taih ta pơ sang jơnum, ta jing hĭ ta luă gŭ kơ ƀing ñu yơh. Ta iâu khăt anŭn, tŭ arăng jao phat kơđi, pơ đŏk khua pơtao prŏng, ta jing ta chịu yơh, ta tŏk đôč. Mŭt ta hmư̆ Khua Adai laih, hmư̆ Yêsu laih. Tơl kơnang ñu, anai kơnang ngă, tơl kơnang ăn, tăm trŭn pô ta. Hmâo tơlơi kŭn kăn lĕ tơnap tap ƀă djai tŭ, hơdip tŭ, ta thâo laĭ mơ̆n. Lơ̆m arăng, 19, črăn 19, arăng jao ba gih, anăm pơngăt hơgơt yôm lĕ, lơ̆m anŭn amra brơi kơ ƀing gih thâo hơgơt lĕ, yua kơ ƀu djơ̆ ôh ƀing gih pơhiăp, samơ̆ Jua Ama mơ̆ng ƀing gih hiăp mă kơ ƀing gih, mơ̆ng ƀing gih. Ayŏng jao kơ ba kơ adơi, arăng pơdjai. Ama jao ba ană pô, ană kơdơ̆ng glaĭ kơ amĭ kơ ama, hăng brơi arăng pơdjai gơñu. Hrup anŭn amĭ kơdơ̆ng glaĭ kơ ama ană. Ñu čăm mă ƀu dưi ngă tơ̆ng kơ ană prŏng đơi. Čăm djai mơ̆n. Ƀu brơi anŭn ôh, tiăm ta mĭn pran jua ta tŭ anai. Ta ƀă pioh ană, ta jing hĭ ta lŏm ană anai ta. Ta pơtô blang ñu, ta hmư̆ Khua Yang Adai laih, jing pioh kơ ta laih, djŏp ta ră tơlơi, ta tŭm djai ôh, ta laĭ pioh kơ ñu, pơtrŭn ta pô hăng ñu, ñu ta jing hĭ mơak yơh. Črăn 22, djŏp mơnuih amra hil kơ ƀing gih, yua kơ ñu, yua kơ anăn kâo. Samơ̆ hlơi pô grŏng kơjăp truh pơđŭt, pô anŭn tlaih. Rup anŭn ta lĕ anŭn. Jing anŭn djŏp mơnơ̆ng ta, ta puăi ƀu djơ̆ hăng ƀôn lan, hăng ayŏng, hăng adơi. Ta đaŏ, lĕ ta anŭn puăi hăng arăng, ƀu djơ̆ arăng čang, jing arăng čơnai čah kơ ta. Arăng ƀu čang khăp ôh kơ ta. Ta puăi mơak, puăi yua, ta đaŏ, lĕ ta puăi hăng ayŏng adơi. Blơi luă gŭ, đăm puăi prŏng, đăm puăi mơang ôh. Jing arăng čang khăp kơ ta. Anai pơ anŭn ta jing puăi ča, puăi ča, ta kơ kơnang Khua Yang Adai, ta jing arăng pơtĭng ta, ta anŭn hăng Ơi Adai. Lŏn črăn 23. Lơ̆m arăng khăp mă kơ ƀing gih amăng kơđông anai, đuaĭ bĕ kơđông pơkŏn, sĭt kâo laĭ biă kơ ƀing gih, ƀing gih ƀu hmâo nao djŏp kơđông Israel ôh, thâo hlâo kơ Pô Ană Mơnuih rai. Jing ta lĕ đuaĭ ka truh ôh pơ anŏ Israel dih. Hlâo ta, hlâo Pô mă mơnuih rai. Ta lĕ jum anŭn bơni kơ Khua Yang Adai.